Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 malzeme ile öksürük şurubu yapacağız arkadaşlar. Şöyle defne yaprağım var, 10 adet sıcak suyla temiz yıkadım. Ve şöyle bir limonun yarısını sıkacağım, yarısını da arkadaşlar içerisine ilave edeceğim. Şurada da toz şekerim var. Tenceremin içerisine 7 çorba kaşığı şeker ilave ediyorum. 4 5 6 ve 7. Şimdi ocağımın içerisini yakacağım ve şekerimi şöyle kavuracağım arkadaşlar. Şöyle sarımsı olacak şekilde. İyice kızdığı anda doğal öksürük şurubu yapıyoruz arkadaşlar. Eşim çok öksürüyordu, onu da denedim. Çok fayda etti. Balgam atıyor. Gerçekten öksürüğü de hafifletti. Virüslere karşı bu ev yapımı şurubu denemenizi istiyorum arkadaşlar. Defne yaprağı da bağışıklık düzenleyici bir özelliği var ve bunu denemelisiniz. Şeker de göğsü yumuşatacak arkadaşlar. Ve bu şekilde şekeri de iyice pembeleştiriyoruz. Yumuşatacak göğüsleri, defne yaprağı da balgam arttıracak. Bu şekilde kavuracağız. Şöyle şeker karamel oldu arkadaşlar. Bu şekilde iyice kavuruyoruz. Şekeri balgam arttırıcı özelliği de çok fazla gerçekten. Şöyle bir bardak sıcak su koyuyoruz. Gördüğünüz gibi sıcak suya ekledikten sonra 10 tane defne yaprağını da içerisine attım. Şu şekilde 3 dakikada böyle kısık ateşte kaynatıyoruz arkadaşlar. Kapağını da kapattım. Şöyle 3-4 dakika kaynatacağım kısık ateşte. Zaten sıcak su koyduğum için arkadaşlar. Ve ocağımı şu an kapatıyorum. 3 dakika sonra kavanozuma koyup içerisine limon sıkacağım. Şöyle küçük kavanozuma da koydum arkadaşlar. Üzerine yarım limonun suyunu da ilave ediyorum şu şekilde içerisine. Şu şekilde iyice şöyle yıkamış olduğum limonları da içerisine koyacağım, 2 dilim ve soğumaya bırakacağım arkadaşlar.
Şöyle yavaşça kapağını kapatacağım. Günde 3 öğün içebilirsiniz arkadaşlar. Yemeklerden önce 1-2 çorba kaşığı, hiçbir zararı yok arkadaşlar. Defne yaprağına alerjiniz varsa kullanılmayabilir arkadaşlar. Bu şurup balgam söktürücü niteliğinde olup doğal, bunu dolapta saklayabilirsiniz. Soğuduktan sonra içebilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.